KAAC atum pen airport aphan suri 18 alongle bikas kipidet alam aphuthak pen labangso ahavar along kedobom nimarli atum pen sebe lamthe chepaklangdun. CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen Nijang Karbi Anglong along Longpho petrol pump kangpupon. KCS tiripi atum pen ingdeng phli lapen ingdeng 12 KYF kepachun thek atum aphan karcho lapen kechikimo asai kerengpon. Anti Corruption Youth Power of Assam Dillai Hiripi aro kesengpon. Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen semi Karbi Anglong aphan kepachingthurponji lapen aphrangponji aphan bor-iponsi Karbi Anglong pen Lumding ahoi along kedo chiri suri 19 alongle airport atum aphan kipidetji pu alam paklanglo. Laso alam aphuthak semi penang an alam klangtanglo. Labangso alam aphuthak semi labangso alongle along kedobom nimarli atum, rong phli nimarli atum pen semi lamthe chepaklangpon. Labangso alongle labangke Lumding pen Karbi Anglong adui ahoi alongsi do. Lapen labangso ahavar along ke aphrang abangke nampi saide. Bonsemi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen rat atum aphan rong pacheseng toi along kachekroidundet ajoksi rat atum pen semi labangso nampi pajonsi rong chesengponlo. So rong kechikim cheng ahut abangke nampi saide tovar an semi ave. Bonsemi nelitum labangso angnampi pajon pensi nelitum rong chokimponlo. Non abangke lapu anat tovar me anta dolaplo. Bonsi non abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen airport aphan labangso alongle kepekdetji le putangte nelitum osomar bihek thihek pen nelitum konatsi kedo thakdampo. Lasi laso alongle jongsi airport atum aphan piji le putangte labangso ahavar arat atum aphan kedo kethak adim thik piponvek nangji. Lapen longle anam lapen thengpi thengphrang chepangjok anam semi nangpivek nangji pusi rong phli ahavar nimarli atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachiningri-pon. 2014 aningkan si kevang, pining aningkan keplenglo jo, lasi nelitum kedo sungpi kecheng ahut pen Ingsu arhang do dak nampi namdur si kedo, nelitum kedo kesung thekte, osomar anta school chotoidun athai ave, langme kedo kedo nelitum kesung thekte. Lasi pini arni anke Arnam akanghon pen asap o nelitum ahem rit chikimlo. Lapen non kachikim kedo kareng meji apor si nelitum aphan kethur si kedam nangpo pu, lasi nelitum neli ning aduk dukpiklo. Kosonlo nelitum kethur kedampo, konatlo kedam alang, lasi nelitum kedam dekthelo nohok ta athai si chininedetlo. Lapen nelitum thur pensi damvek nangji pulote nelitum aphan ke nohok sita nang bebosta pinangpo. Lapen la hem rit kehingno do-an lapen kadokave Arnam ahem kachikim do-an sitame nelitum aphan ke anam nangpinangkokpo. Pu nangpulo, emethang alongle, Karbi Anglong alongle, thur adamoi pu nangpu abang ave. Kadokave sitame ilitum Karbi atum do-an keduk kelak arat atum. Lasi longle phelang kave atum lapen akorte ke-ong atum ke hudak si dam nangpo, dodam nangpo pusi nelitum aphan Diphu asor to komane neli ke lapu-an ke chinidunde, amat lo ketok si lo si nangpichon. Nelitum ke Biswanath Chariali asor. Lasi nelitum abang ke chingvai chingvai amatsi dunjui nang, ilitum ke keduk keboi nohok le do ta pu-an avelo pusi nelitum osomar bikrai bangphli neli kachivan. Si osomar chivanlo, anke pi ladak si kadokave ta non kapethelo osomar ta, lasi nelitum non ningkan keplenglo, dak si nelitum kedolo. Lasi pini arha kevang ke nelitum ke bhari nampi namdur lason habit si nelitum plastic kachilim si kabebe nelitum. Lasi pini arni anke neli hem la Chariali henlo, la mondir dokok henlo, hem chikimlo lapen mondir chikimlo, nelitum la-an kechipaduk pen non pini arni hem abin kedo ahut si thur pen dam nangpo ke neli ning aduk dopiklo. Lasi kadokave arleng kethe atum ta chiningrilo, lasi nelitum aphan ke jongsi dak dolonglelo pulote anam ke nangpivek nangji, lahelo neli kipudun ke. La-an helo ik atum. CEM do pini arni ke. Lasi non dak nelitum kedo arat, dak Kangar arong nelitum kedo kesung kan-e. Lasi nelitum non nelitum kebi kethi pen langme nelitum kan-e kave nelitum dak chipaduk pen pini arni nelitum thur nanglang dam nanglang nelitum konatlo, nelitum athai avelo. Lasi nangtum koson ma nelitum aphan bebosta nangkuri pivek nangpo, la-an avelo neli lamthe ke si. Dak Karbi Anglong Tuliram Ronghang alangli CEM, ladak nelitum aphan nangkerapji aphan, nelitum aphan kengkan nangpachejorji aphan, nelitum aphan pini arni ke nelitum aphan dak nangrapvek non, nelitum ahin me lasi choningri nelitum dak arat atum ke. Kangar arong arat atum ke. Nohok sitame bebosta kuri nangpo nelitum aphan, la-an avelo. Choningri parpiklo la. Pusi nelitum ke dak ko-an kelang kenam, ko-an kesung, ko-an kedo. He osomar bihek bihak pusita school toi longle ajat ave pusita nelitum ko-an keduk kedak pusita kedo. Non ke ko-an nelitum ke chihok chihok nak. Non ke chihok naklo, nelitum ke konatlo kedampo. Hadak dammo border along, Karbi Anglong. Hadak lo dodammo. longle phelang ave an kedo damlo hadak pusi ke netum kevanglo mati. Non ke dak pen terek nang ha konane pulote konatlo netum aphan ke longle phelang pi nangpo, konatlo ma kedo athai netum aphan paklang nangpo, ako do athai ta netum aphan ke amnam pi nangji. Netum ke osomar do. Arleng hijan ke Karbi Anglong dolongle pulote konat pirthe lo dodangpo. Ha bes, pine, Bihar ma kedodam nangji. Ha pine Punjab ma kedodam nangji. Kalite ha pine bang des ma kedodam nangji netum. Ha Karbi Anglong kedo longle pulote konatlo kedo dak do athai do nelitum ke. Non ke non longle phelang ta ave pin pin dak pen terek nangpo pulote nang ke nelitum ke osomar ke-ong. Keduk kedak pen cho athai ave, do athai ave. Anke non ke terek nangji pulo, terek nangpo pusita nelitum ke, nelitum aphan ke anam ta pi nangpo, ako do athai ta paklang nangpo. La-an avelo nelitum ke osomar do-o. Pinso osomar loksi bang throk bang pho an. Konatlo kedodampo. Nelitum aphan ke toi pame pame hadak border. Thang matha nangne, thang matha nangne, dodam-o. Ekdam patta ta okay lo pu. Konatlo patta ke okay kalilo, non ke terek plunglo pulote netum ke. Ha rong ke longle phelang do-o puta ave. Ha pu do puta ave. Neli ke osomar konatlo keponpo non ke. Nesu nesomar ke anak ke-ong. Osomar nesopo jat kalilang, nesu anta dolang dak. Lahai pirthe pen konatsi terek unpo neli ke, terek re. Terek re dak pathi de pathi nang nephan. Terek re neli ke. La-an avelo. Ningripo. Do athai do nang long nangpo, ako longle anam ta long nangpo, kove arong pini anam ta long nangpo, la-an avelo ko chini ke neli ke. Duk-ong. Terek onglo bang longle loksi ke kedo. Ako nelitum pila, o longle longlo chihok. Ko-ansi chihok, oh to. Paipai niphai pho arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Nijang Karbi Anglong prekjam angkang along sitame longpho petrol pump kangpupon. Labangso petrol pump kangpupon labangke Karbi Anglong Autonomous Council lapen Hindustan Petroleum Corporation Limited atum angbong lamdon chetok pensi labangso petrol pump sitame ingpuponlo. Labangke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen sitame midu longponpo. Lapuson thakthaksi Karbi Anglong angkang along prekjam ahavar along sitame jongsi petrol pump kave adim along sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum pen petrol pump sitame pipon thupo puta pachinipon. Ko lapu ke, Doyangmukh kedam ahut, kedam a petrol pump. Lapen Diphu petrol pump aphrang kedotang. Lahai ahormu ke Karbi Anglong Autonomous Council pen revenue longle. Non abangke isi lamdon chetoklo. Alangtum Chief General Manager pen neli chingkilo. Delhi aphong meeting dolo. Guwahati aphong meeting dolo. Diphu meeting nangdolo. Je Karbi Anglong jongsi petrol pump biji pulote itum Karbi Anglong Autonomous Council pensi longle nangpipo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen isi agreement do nangji. Dak ko-an ma kenang, ladak ke itum aphan nangpi nangji. Say for example, jongsi chiklo jongsi 4000 liter jongsi sell pulote 85,000 itum Karbi Anglong Autonomous Council pen nangpi. Jongsi 10,000 liter jongsi itum aphan nangpilo pulote itum prai 2 lakhs bak atangka ke itum abangke Karbi Anglong Autonomous Council ke 2 lakhs abangke kaike tame revenue long. Lasi lahai asai kedengji aphansi pini Karbi Anglong Autonomous Council pen ningkan hini laso, alangtum pen kachingki aphan pen pini, ke longpho adim ke ingpuponlo, dak Kheroni lo, lapen ke Nomati constituency, Mahamaya constituency, lapen ke Singhason Valley, Diphu constituency along ingpuponsi pini abangke longpho constituency abangke dak pini petrol pump centrally si dak Kheroni si ingpupon. আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা যে SPCL-ৰ লগত আমি এগ্ৰিমেণ্ট চুক্তি এটা কৰিছোঁ, MoU sign কৰিছোঁ। কেন্দ্ৰ, প্ৰথমে মই দিল্লী তেখেতসকলৰ লগত, অফিচৰ লগত মই গৈছিলোঁ আৰু তাৰপিছত গুৱাহাটী কাৰ্বি হেণ্টনত আহি আৰু লগতে ডিফু মোৰ চেম্বাৰৰ আহি তেওঁ ফাইনেল আমি ডিচিশ্যন ল'লোঁ, এগ্ৰিমেণ্ট কৰা হৈছে। এগ্ৰিমেণ্ট কৰি যে আমাৰ মেইনটো আমাৰ ইয়াত তেখেত বহুত আমাক সহায় কৰিছে, আমাৰ ইয়াত এৰিয়া মেনেজাৰ আমাৰ ৰাহুল, তেখেতে আমাক বহুত সহায় কৰিছে। আৰু অলপ আমি time and again meeting কৰাৰ পিছত আজি কাৰ্বি আংলঙত অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যাতে ৰেভিনিউ পায়, সেই গোটেইখিনি আমাৰ ৰাহুলে আমাক যোগাযোগ কৰা হৈছে। আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ছেক্ৰেটাৰী টিম, তাৰ গোটেই টিমটো লগ লাগি আমি এতিয়া পাঁচটা কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ সেই দুটা এৰিয়া আমি এতিয়া পূৰণ কৰিব সক্ষম হৈছোঁ। আগন্তুক আমি চিন্তা কৰিছোঁ যে বেলেগ বেলেগৰ এৰিয়া, নাগালেণ্ড বৰ্ডাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, মেঘালয় বৰ্ডাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, এনেধৰণৰ য'ত পেট্ৰল পাম্প নাই, সেইবিলাকো আমি চিন্তা চৰ্চা কৰি আছোঁ। গতিকে আমি ৰাহুল তেখেতৰ এৰিয়াত, মেনেজাৰ তেখেতৰ লগত আলোচনা কৰিম আৰু ছেক্ৰেটাৰীৰ লগত আলোচনা কৰি আমি যাতে স্থানীয় আনএমপ্লয়ড ইউথবিলাকৰ কাৰণে যাতে এজন দুজন যাতে তাতে সোমাব পাৰে, তাৰ চিন্তা চৰ্চা কৰিম। লগতে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত যাতে ৰেভিনিউটো পায়, সেই গোটেইখিনি চিন্তা চৰ্চা কৰি সামৰি আমি সেই কাৰ্যসূচীটো ওলাইছোঁ। হ'ব। Labangso petrol pump kangpupon ahut Vothatlangso MLA Rupsing Teron, CEM Doctor Tuliram Ronghang, EMs, MAC lapen chenglok board chairman lapen kaprek prek manpeng atum ta chetongdun. Jirikindeng pen Rensing Teron, Karbi Longri Abirta. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Waisong Pathu Aklam along ingdeng 50 Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji mate Sertalin asengkan pen pachetongdun pensi karcho lapen kechikimo asai kedengpon. Kedamtang ingdeng phli Karbi Youth Festival aningkan 1978 lapen ke ingdeng 12 aningkan 1986 Karbi Youth Festival along keklem kedam kepachun lapen kechepaduk atum aphan seme karchopon lapen karnitang atum seme chikimo asai dengpon. Karbi Jutang Asong Turipi Amei pu Chandra Sing Kro pen kachepahemphu Mon Amei along aluhi aman pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Rupsing Teron, EM, MAC pen danglok KAAC Board Chairman, Dongkamukam Municipal Board Chairman lapen kaprek prek kethe keding atum lapen ke jutang jubat kachinghon arat atum tame chetongdun renti. Labangso asai kedengpon along Lutun Kru Rangsina Sarpo aphan seme thokjirpon lapen tirim seme ingdukpon lapen ke lama ingthurpondet pen aphi ke kechikimo lapen karcho amei pangchengpon. Rat ameipi kepadopon along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen seme Karbi Jutang Asong along kachepaduktang atum aphan seme kachikimo lapen kachoro alamthe paklangpon lapen non keklembom atum an aphan seme kachoro alamthe mei along chepaklangpon. Lapen ke Dongkamukam rongsopi along seme prapjin pen APSC lapen ke UPSC coaching center seme prapjin pen ingpuponpo. Lapen labangso along ning kehang atum kacharlidunji ning hangli pudangte mesen pen avarsai seme longponpo. Lapen ke non malom Assam Mela along scheme along land compensations alam ke keklang aputhak seme inquiry padoponbomlo. Labangso along jongsi komane abangphu kechokche dokok pudangte SK Mondol atum aphan seme anghoi pen pasun tukji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen rat ameipi along jaipon. Dongkamukam pen Darlingson Rongphar, Karbi Longri Abirta. Laso Sertalin aningkan archoche aphrang aphrang Karbi Cultural Society Tiripi Amei ahin pen kachikimo lapen karcho karlitang atum aphan aphrang Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon, Karbi Youth Festival katalon, laso katalon along kachepidukdun abangphu bangphi atum aphan, laso apirthe along kave atum aphan, pirthe arnam plangdet atum abang aphan, halatum aphan kachikimo lapen non dobom atum aphan, halatum aphan karcho, laso karcho amei si pini ke kethik. Laso karcho amei along neliphan Tiripi ahin pen, Karbi Cultural Society Tiripi ahin pen neliphan aluhi sarpo amen pensi nanghoksi pini neliphan nangchophaponlo. Lasi neli ta nangchetongdunlo dak Dongkamukam havar amei along. Lasi ning arongpiklo, je dak pini laso apirthe pen avedet arnam plangdet atum, songjapo songjapi, Karbi jutang jubat kachinghon atum aphan, Karbi nim rokom kachinghon atum aphan, Karbi jutang jubat kachinghon, Karbi Nimso Riso Rong Aje katalon along, Tirikam amei along, meiphu konchunbang, mane abangke tangka kerim abang, mane ke apachethang abang, mane ke lahai keklem kedang asai angdeng kepek an atum aphan, abangphu bangphi atum aphan pini karlitang atum aphan ke kachikimo lapen ke oko pirthe kedobom atum aphan ke karcho. Lahini pangrumpet amei along nangchetongdun apot ning arongpik lapen ladak pini laso pirthe along kave an atum aphan neli aphrang aphrang asai angdeng klemdun longpik alangtum along lapen charlidun long. Alangtum alongsi neli isi isi pen asai angdeng ta charlidun longlo. Lapen laso along neli pini alangtum KCS ahin pen neliphan alangtum aphan karcho laso aman peng pinangji pu neliphan asai angdeng nangpi apot neli piponlo, lasi ning arong-olo. Tangte sir, civil service coaching Dongkamukam along neli ansi Delhi dam pen neli thikpon-etlo. Dongkamukam along East Karbi Anglong je chuning penlo neli kecheng UPSC lapen APSC free coaching akejoi pen laso kacharliji avarsai neli pipon pen Karbi Anglong Autonomous Council pensi budget along pensi hokponlo. Lapen ke bang 72 pining abangke mains exam ketokdun longji aphansi ladak Diphu pen pass lo, lapen pining abangke West Karbi Anglong laso ningkan aphansi cheng-i phitpo, lapen budget along thaponpo, je Dongkamukam along UPSC lapen APSC, mane IAS officer, IPS officer, Indian Forest Service, Indian Revenue Service, Indian Foreign Service, lapen ACS officer, APS officer, lahai kapi-undun longji aphan, dak Dongkamukam along tame dak free coaching, APSC and UPSC free coaching aphan kipiponji aphan nelitum dak Karbi Anglong Autonomous Council pen dengpon. Sir, la Assam Mula aputhak la non resurvey apot ta. La non Assam Mula aputhak ansi malom ne news along theklong dak dharna kedo pine, lapen lapu a Dongkamukam town pen lapu up to Tumpreng an ke, lapen ho Howraghat ke laso thang alam ke ave. Sita pu Hamren anat Linchikam Mulokbong, haladak halaso malom isi dak kechokche pu do, lasi neli nithom angbong dak Dongkamukam ARO aphan, hadak mondol kapuri atum kali, anung kaprek atum aphansi neli dak van pensi dak inquiry pakorilo. Jongsi kelongvekji abangphu atum jongsi longle pulote lake alangtum aphan ke neli sakuri pen suspension bipo. Laso aphi abangke first ke show cause notice bipo, laso aphi ke suspension bipo, lapen aphi abangke jongsi alangtum laso asai angdeng keklemvek pulote lake sakuri abangke dam nangjuipo. Choklo ba. Chok, dada, ono. Paipai niphai throk arni Borjan constituency angkangpi Hidipi Bazar adung Educare Coaching Center asai hem along Dillai Hidipi Anti-Corruption Youth Power of Assam thihek pen AYCPA asong kesengpon. Labangso asong kesengpon amei along aluhi aman pen Karbi Anglong District Committee ameiphu Chitra Bora lapen chunbang Suna Sing Tisso, dun ameiphu Lukhiram Tokbi, aluhi aman pen chetongdun. Lapen labangso amei along chetongdun arat atum pen chedon sar pen labangso Dillai Hidipi aro aphrang kejapon lenji aphan meiphu anghoi Rajen Kathar, chunbang Jirson Kramsa, dun ameiphu Thong Teron, dihin ribang Michael Phangcho, pachethak chunbang Ingkro, Working Secretary Diliram Terang lapen bangkep atum aphan seme members apu ingvaipon. Hidipi angkang along seme kecho panglim mate corruption aputhak kelangdun chariji aphansi pini labangso asong seme kesengponlo pusi alanglitum pen chethanpon. Labangso asong kesengpon along seme alanglitum pen mesen mesen alam chethanponsi labangso kesengpon amei seme mesen pen pachunpon. Hidipi pen Sarpinpo Tisso, Karbi Longri Abirta. Lake Anti-Corruption Youth Power of Assam. Laso aputhaksi nelitum Hidipi branch Dillai lahai hini pu Borjan lo ya lahai. Lahai pensi nelitum committee chesenglo. Nelitum akemang ke lalo, nelitum ke athim samat organization ta Anti-Corruption Youth Power of Assam bulu mati di. Nelitum ke la corruption against si nelitum ke chefight ko. Jeneba dak along arjulong olo nelitum locality along ta sang kelong nai ke linphok, sedang example he, linphok ko linthom pichot, lini pichot, ke nane tovar nangpipe, nane JJM scheme ta do, lang adon tin pinai ko, lang ta nangpipe, hai, bad baki ke nelitum la committee hoi pen chingvai chingsai si pu klemponbom. Te nangli abang ke arpu abang aphan matha. Oh, neli abang ke laso committee pen ke president pusi nangpekpon lahai. Meiphu. Anke meiphu lo, anke pu nelitum ai lo abang ke lake General Secretary lo, Jirson Kramsa. Nangdotlang Finance Secretary pu Michael Phangcho, the Working President Thong Teron, Vice President Diliram Terang, Office Secretary Gandhi, Doctor Ugen, Sports Secretary Ingkro. Ma la. Dak committee keseng along nangkachetongdun ma bidi sore nangpidun lake Central Committee pen si latum si vangsi guide nangpilo, ne kosonsi keklem nang, kedam nangji lahai nangthanponlo, nang-guide-ponlo, nangpariponlo. Lasi nelitum sitame arpu ma committee chesengdetlo pon nelitum ta keklem anse angsong pini an pali aphansi nelitum ta bor-ipo. Pini birta abang ke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.